Isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapha abakhulekayo abaqinisileyo beyakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Yizwa lenkulumo le. Yabona inkulumo le, bazalwane, wabamba lenkulumo le. Uqedile ukuhlala noNkulunkulu ngeqiniso. Lenkulumo le. Uyayiva ithini lenkulumo? Yizwa, mamela, mamela. Mamela. La bazalwane ne sisesikolweni ne. That is why kumele kuthuleke sifunde. Uraselwe kakhulu enkonzweni soluraselwa marongeza ukuthi kuthiwani. Kumele ufunde. Uthi uJesu hambani bafundise. Bafundiseni baphume banolwazi. Ngoba le ngaphandle kune giant elikulindile ngaphandle eliyimpilo obhekane nayo. Lela giant lazi yonke into ngoSathane. That's why limile phambi kwakho. If wena wazi yonke into ngoJesu, then uyazibambezela mntasekhaya nozenkonzweni. Uzele ukubeka isandla. Sokubeka isandla uphume mara wazi next. Ukubeka isandla ku useless na ungazi next. uDavide wathelwa nge-oil but iself bemele amusho uPsalm 93, uPsalm 23. Kuthi uJehova umalusi wami. Even i-oil itheliwe, but the Lord is my shepherd. Awukwazi ukuthelwa nge-oil kodwa awuna shepherd. No. So ngena enkonzweni because uyofunda ngoJesu, awufundi ngomfundisi, ufunda ngoJesu. That's why abanye bagcina sebathandaza ngamagama abafundisi because akafundiswa. What a curse it is ukubiza igama lomuntu. Awumazi nangayi-one wenzani. Live 24 because sinale tendency okungena enkonzweni ungafundi. Ngalala until isikhathi somthandazo. Ulala uSathane athi lala, uphakathi emlilweni, but lala emlilweni. Ulala emlilweni. Uphume la impilo yakhe iyafana. Ha le nkonzo kuyafanana noma uhamba inkonzo namanga sifanani ngene enkonzweni awuzelanga ukufunda. Uzela uzolala bese ubeka isandla. Na ubeka isandla kuzofana na uphuma. Cabanga ube mina bengibeka isandla ngimi la ngilazi iBhayibheli ngibeka isandla kuphela. Bengizokutshelani? Ha ngizosibeka so manje sosibeka ngapha. Yabo sisibeka ngapha sisibeka ngapha. Next year hayi manje sisibeka la phezulu. Ukukhuluma ngesandla. 24. Ubani 24 sifuna? 23. Yizo lenkulumo. But the time is coming. Yivu thini? Uthi lesikhathi siyeza ne. Ngicela ulimamele iBhayibheli. Uthi isikhathi siyeza. Mamela. The time is coming. Indeed it is here now. Uthi siyeza and sesifikile. Why? Bebalinde uJesu ukuthi eze and manje sekafikile. Ngama amagama utshele lo mama, lo muntu ombona lapha phambi kwakho lo muntu bekalindiwe manje sekafikile. Bekalindiwe. The time is coming and now he's here. Sekakhona manje. That's why lo mama nakasuka lapha, ubheke lo mama nakasuka lapha. Awukwazi ukudibana noJesu ube the same. Uyoba i-evangelist wadibana noJesu. Uyohamba ukhuluma ugijima umhlaba wonke wadibana noJesu. But wadibana noJesu wabuyela umuva ufana. Awuzwanga inkulumo, uzwe nje wena uduma kwezulu. Amen. Yiva, when true worshippers uthi isikhathi sesila abakhonza ubaba bamdumisa ngeqiniso, true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. Amen. Why kumele kube khona? Why Jesu ungathi wena amaJuda or abakhonza eJerusalem or abakhonza lentabeni or abahamba bathanda izintaba uthi wena yibo ama true worshippers? Uthi they will worship the Father in spirit and in truth. Labantu labo uJesu ekhuluma ngabo. Amen. Bheka sinawo, dala sihamba intaba sinawo, kodwa bese experience uNkulunkulu. Bese ngakhuluma izinto ezinkulu zaNkulunkulu. Until sakhonza ubaba ngomoya. Nangani? Nangeqiniso. Because mamela, ngiqale ngathi kuwe, ubaba uwumoya ne? Nawufunda 24 wala. Uthi uJesu the reason ngisho so ngithi laba bama true worshippers bamkhonza ngomoya nangeqiniso. Ubaba umoya. Awukwazi ukuworship uNkulunkulu ungakashintshwa wena wafaka umoya ongcwele phakathi. Uzomworship wrong. Awukwazi ukumworship. Awukwazi ukuworship umuntu ongale kamoya wena ulamhlabeni. Awukwazi, akafuni indlela yakho. That's why indlela yabantu yenziwe laqhitha igazi leyilwane. Wathi ubaba no, ispirit asijabule. Wathunya umuntu obuye ezulwini. Wathi lo muntu obuye ezulwini mina ngimbonile ngiyamazi. Uthe ngifike la ngenze so. Amen. Uma ubona izinto uNkulunkulu asi-approvayo, iziphi izinto ayi-approvayo? Wafika kuMoses, Moses ngizokukhombisa itabernacle engiyakhe ezulwini. Uyakhe la mhlabeni according to lento engiyakhe ezulwini. Washintsha okuncane, washintsha i-measurement encane, angi-approve leyo nto. Yakhe ngale ndlela engakhe ngayo ezulwini. Uyazi ukuthi lento uMoses ayeyakha into ebuya ezulwini le. That's why kune-tabernacle manje ezulwini. Ngalesikhathi bashisa impepha laphaya, ezulwini kune-tabernacle eshiswa kuyimpepha. Amen. So uMoses nakakha lento iyafanana. Nakaworshipa la kuba as if kuworshipa nezulu la because lento ayenzile ifana neyezulu. Amen. Just imagine wena ukhonza uNkulunkulu ngokufundiswa abantu. Umoya ongcwele kayi-approve lento oyenzayo. Shuthi wena una 30 years yokukhonza umoya ongcwele angayi-approve into oyenzayo. Hayi, just because ngafundiswa umfundisi ubuya kuphi, ngafundiswa ubani, uyibonile eBhayibhelini, ikhona ezweni. uNkulunkulu akahloniphi ubuso bomuntu, uhlonipha izwi lakhe. Amen. So yiva uthini? Uthi yena abantu ababiza ngama-true worshippers, abantu abamkhonza ngeqiniso, akusiyo abantu abenzela umfundisi abezenkonzweni, akusiyo abantu abezile ngifuna umfundisi angibone. Uthi lawa akusiyo ma-true worshippers, but the true worshippers nabezile, they worship God in spirit. Number one, umoya wabo uba aligned noNkulunkulu. I-aim yalomuntu lakasuka ekhaya, umoya wakho u-align noNkulunkulu. Nangabe akanayo inkonzo la, but ufuna ukuworshipha Samuel, uma uzohamba buza umoya ongcwele, ufuna ngingenephi namhlanje, because izulu ngiyazi li-ordainile ngami, labeka yonke into ngami, so direct me, Holy Spirit. Amen. Bheka, bheka, bheka between uSaul noSolomon noDavide. uDavide ubaba kaSolomon. Labantu abayithini laba? Umuphi umuntu esimregarda as umuntu ohambe noNkulunkulu ukudlula bonke? uDavide, ne? Hamba ulalela inkulumo yaDavide. Akaze ngizwe noyi-one labayi-two bayisho le nkulumo. Uthi uDavide, "Ngifundise indlela zakho, teach me your ways." That is why noma ngena enkingeni uDavide, uNkulunkulu athi, "David, ngenxa yokuthi wenze lokhu, ngilethe i-punishment." uDavide uthi, "Ngikhetha ukwela esandleni sakho," because uyamazi uNkulunkulu omhawu. uDavide bekangathi, "Hayi Nkosi, nginikezele esandleni sesitha sami loya muntu loya." But uDavide bekazi ukuthi umuntu akamazi, ngoba umuntu uyashintsha shintsha, but uNkulunkulu akashintshi, uhlala mile njalo, uyinto eyi-one. So uDavide, if ufuna indlela zaNkulunkulu, uNkulunkulu waze wathi uDavide indlela indoda elandela inhliziyo yami. Then nathi asifuna indlela zakhe, simkhonze indlela zakhe, hayi zethu, hayi zethu. Ingakho size sibe frustrated, size sithi akekho uNkulunkulu, because senza ngendlela zethu. Nawuphuma manje la, uyahamba ezinyangeni manje nasezangomeni, ufuna ukumix uNkulunkulu. Nawuceda une-language oyikhulumayo, uNkulunkulu usiza abayisizayo. Wawukhona sadadala umhlaba? Wawumsiza sadadala umhlaba? If bongekho, why uthi usiza abayisizayo manje? Babuya phi abayisizayo? Unani? Ngoba unani next spirit. Wena yonke into uthembele uNkulunkulu, even nokuphefumula manje uthembele kuye. Nangavala lo moya, uyilele phansi manje wena. But why nasowenza izinto uthi usiza abayisizayo? That's why ngiyamisa, ngifaka ngapha nangapha. Awumazi omkhonzayo. Nina abaSamariya nazi okuncane ngalo nimkhonzayo. Amen. So uJesu ngamagama usho lo mama, yibo umuntu ongafunda kuye enough ngalo ngimkhonzayo, because mina le nimkhonzayo ngibuya kuye, ungithumile, ngiyamazi. Amen. Bheka ispirit nasikhuluma noJohane umbhabhadisi. UJohane umbhabhadisi, uyazi ukuthi uye umuntu oBhayibhelini owagqwala ngomoya ongcwele sesiswini samamakhe. He's the only man. Why? Because bekazovulela uJesu indlela, uJohane the Baptist. That's why umama Jesu nomama kaJohane ababambana, bashikhala izandla. Lo mntwana ukuthi lo mntwana kulo mama uMaria wathinta lo mntwana kuElizabeth, wamgqwalisa ngomoya ongcwele. Lo mntwana kuMaria okuElizabeth nakaphuma, uphuma vele ufilled in the spirit. Amen. Yivu uJohane uthini? Yivu uJohane uthini? UJohane uhlale ku wilderness, azange angene ethempelini lamaJuda afundiswe nguJesu, azange afundiswe uNkulunkulu, kodwa uJohane ubuye le lehlathini waze waba mdala. Nakafika la uthi khona okhulume nami. Uthi lo khulume nami uthe uJesu ngiyombona ngale ndlela. Uthi ngizobona umoya ongcwele ehla nene njengejuba, ahlala endodeni. Uthi uthe lo ozohlala umoya ongcwele ngale ndlela, uthe nguye lo ngomvulela indlela, because once God teach you his things, wakufundisa into zakho, uzothi nawuphuma la uzolandela ama-supernaturals, la uhamba khona, unyathela khona, kuzovela izinto ey'nkulu, but not according to indlela yakho. Bheka indlela yethu enzeni namhlanje. Indlela yethu namhlanje yenza abaprofeti bamanga, bahamba baye enyangeni, balanda izinto ema-Afrika, bafuna ukuthi bafuna ukuveza uNkulunkulu. And kulula ukuhamba noNkulunkulu ngoba uvuma indlela yakhe, bese uyavela umoya ongcwele. Amen. Because it seems like uJesu siyamthanda, yebo, but asifuni le ndlela athi siphile ngayo. And le ndlela athi siphile ngayo, ispirit sikufuna uphile kanjalo because siyazi why. Yabazalwane, ispirit siyazazi izinto esingahlangani nazo, siyazazi ispirit izinto ezinjalo. Asifunde la, asifunde 24, uzozwa why uJesu athi laba ubabiza ngama-true worshippers, bakhonza ubaba ngomoya nangani. Bheka ke, mhlambe lo moya umazi. That's why abantu bathatha wonke umoya, wonke umoya, wonke umoya. Uthe uJesu umoya. UJesu nakakhuluma ngomoya, ukhuluma ngomoya ongcwele. Nakakhuluma ngeqiniso, ukhuluma ngezwi lakhe. Hamba ubheka kuJohn 17, uthi baba ngibadedicate ezwini lakho ngoba izwi lakho liqiniso. So ngamanye amagama labantu bahamba noNkulunkulu ngomoya, bahola umoya engcwele, abahola ezwini. Amen. Hayi into ekhulunywe nguwe. Ungathi wena nawujabulile namhlanje uthi umoya engcwele ujabulile. Umoya engcwele uhlala uhlezi ajabulile umoya engcwele. But wena uhamba ngeflash. Ungahambi kanjalo. Amen. Ungahambi kanjalo. Izolo nangikhuluma lapha emngcwabeni, ngiyafisa ukuthi kubo uma mncane njengoba umzimba wakho ulele la, if bekanganikezwa ichance yokubuya ngale azokhuluma ngapha, bebazomzonda somngcwabo, bebangeke baphinde bamthande even somngcwabo, because bacabanga ukuthi bona bayamthanda manje, but uma mncane kuqiniso manje ungale kamoya manje ubona amaqiniso. If angabuya azokhuluma nabo njengoba bona bakhala, bengathi ngoba bengathi nangena ngapha nakabuya akhuluma, bengathi uJesu inkosi. Ngibonile ngale mina kulezi engibuya kulo ukuthi yonke lento esiyenza ngapha yikho izinto ngale uyophethe nguyobusayo. So uma nani ngapha yamukelani yena niphilele yena, yinto bengayisho leyo. Because izolo solo ngizwa lamazwi lana, solo ngikhuluma solo moya ingcolo phinda phinda lamazwi. Uthi kimi ungabatsheli bayeke, but ngifuna ukukuzwisa nje if lo muntu lo la bekangavuka bekangathini. Asifunde dani. Yazi kumnandi ukuhlala no Holy Spirit ngoba ubona izinto abantu abangayiboni. Uthi na umile la kumingilosi la, baze ubabheka abantu ngendlela abenza ngayo izinto, uzwe lo umeli lana akakhuluma nawo, athi mntanami abazi ukuthi yimi engiphethe izinto, impilo ngeyami. Athi umhlaba ngiwuphethe ngesandla sami. Athi cabanga uphethe umhlaba ngesandla sakhe. Nawu umhlaba lo, kunabantu abaphakathi lamhlabeni abamazi lo phethe umhlaba, balaphakathi emhlabeni, laphakathi emhlabeni badumisa ezinye izinto ezingekho ngaphandle, abazi ngaphandle khona yena, baze bona bazibize ngalezi zinto ezingekho ngaphandle ukuthi mina ngwabani ngwabani, mara lo phethe umhlaba uzibiza ngaye. Jesus Christ. Hey mara abantu, mara hey bazalwane, uJesu ungaphandle, wena uphakathi emhlabeni. Umhlaba nawe ubona nje unakelelwa nguye, uyophethe yonke into, mara wena laphakathi emhlabeni kunemimoya yamanga ekhohlisayo, uzuyibize ngale moya, mara wazi umhlaba uphethe ubani ngaphandle. Hey mina nganele ukubona lento leyo, ngathi nangimbona ngathi lo muntu lona kade ngikutshelwa next ngami ungazi, because emehlweni wakhe bengizibona ngimncane, ungazi from engingakaveli, ngagqokiswa nguye emzimbeni, ngiphakathi kumama wangigqokisa amathambo nenyama konke, ngigqokiswa nguye, nangiphuma nguye ongaziyo. Ngiyakubheka mina nawe uzibiza ngento zakini, ongazazi nokuthi zaqala ubani, ongazazi nokuthi sibuyaphi, ezathandwa abantu bayibiza abantu, bese wena uyifaka kulezo zinto, kanti kunesandla esakudala wena uphakathi esibelethweni. Uthi uJobe, ngiphakathi esibelethweni wawungithunga, ungithunga kunyama nama inyama enegazi, ungihlanganisa phakathi, wangakha phakathi, wangifaka inwele phakathi, nangiphuma ngilindwe nguwe ngaphandle. Yes Jesus, hey what a man. Mina ngayidumisa indoda enjalo mina, ngoba namhlanje ngihamba la, namhlanje kusasa nguye ongalo ulinde mina. Izolo urabile udodi wami engwenzile, namhlanje nguye ongiphushayo, ungiphushela kusasa, sasa futhi ngilindwe nguye ngalo uthi woza. Hey bazalwane, uyamazi uJesu ubani? Wena uworship abantu ophile nabo la emhlabeni just because manje bashonile, soyabakhonza. Uyamazi uJesu ubani? Asifunde dani. Verse 24. Mara anginankinga ngobe sizophuma sinawe la emhlabeni. Kubuhlungu ke nasoyo experience ngale, ngoba mhlawumbe uzobe ngale nawe ungale, singasanayo ichance yokubuyana. Kanti ngabe uqala manje, yenza ibe empty ingqondo yakho, shintsha ingqondo yakho, bese ubamba ukusho kufikile. That's why ibona thina siyamkhonza, thina asinendaba bathini, ngoba mamela, iqiniso alishintshe iqiniso. Bheka lezi zinto ezakho abantu zishintshe kangaki, zishintshe kangaki. Into yomuntu ishintsha every day, yaNkulunkulu ayishintshi, imile njalo, umile njalo. Uyabathwala bakhe, uyabaweza endleleni, yena uJesu umile njalo. Mina njalo uyabathwala abantu, yena uJesu yabawenzehle. Yena umile njalo, umile njalo, mile njalo, uyabathwala abantu, yabathwala, uyabaweza endleleni. Ngibone naso isimanga mina lapha kumthunzi welanga. Ngibona umuntu antakazalwa, ngabona izwi laNkulunkulu liza lizombusisa. Ngabona umuntu nakazophuma ngebhokisi, ngabona izwi laNkulunkulu lima, yilo elideclarayo, lisiqalo lisiphetho kuko konke okukhona. Yabazalwane, nakukhona irecord engakashintsha ngendalo yomuntu naye. Isayensi ishintshile, ukuthi umuntu ufana nemfene, umuntu omnyama uphuma emfeneni, ubani uphumaphi. Isayensi ithi kwashaya igesi. Isayensi into ekhuluma iyazicontradicta. Even namanje incwadi zayo zisashintshwa, even namasiko ethu manje ayashintshwa manje, kuyashintshwa manje na ukuthi bathe ungenzi so sekwenziwa so, hayi kusenziwa so sekwenziwa so, kodwa nayo into engashintshi emile njalo, ngoba umnikazi wayo umu kunaphakade. Hayi mntasekhaya, sikubangisa, ungaqhubeka ngalezi zinto oyikhonzayo, ungakwenza lokwenza, sikubangisa, kodwa nje sisona sidiklela amaqiniso, sitshela amaqiniso, ngoba iqiniso akudingi ukuthi ngize ngikuconvince ngalo, ngilikhuluma kayi-one, lihlala nawo kunaphakade. Nabangazi lapha ekhaya ukuthi iqiniso ngikhuluma clean bam, ngento olifunayo lithathe, angenzeli uthando abantu, ngoba zange ngize nomuntu la, ngize one man, ngizohamba futhi. Ongithandayo siyavumelana bese sihamba sonke. Amen. Fundele 24 sese-worship, bazalwane, ningaphumi, ngaphumi kakhulu. UNkulunkulu ungumoya. Yizwa, number one, number one, number one. Uyini wena, bazalwane? Ngifuna ukukhombisa iqiniso, ngifuna ukukuvezela iqiniso. Yazi iqiniso limnandi ngani? Limnandi ngoba noma ungaye ekhaya manje ulifunde uyi-one, likhuluma lento eyikhulunywa la. UNkulunkulu uwumoya, ne bhe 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 futhi lezi zitsho lezi zazizaba zinhle kakhulu. Bhe, uNkulunkulu umoya, ne? Nangu uNkulunkulu ukumoya, ne? Ngamanye amagama, if singakhuluma nge-English, singathi uNkulunkulu ku-spirit. Nangu mina ngila enyameni, ngumuntu enyama negazi. UNkulunkulu lapho umoya, mina ngila ngenyama, ne bazalwane? But le nyama phakathi kwayo kunomoya okhona, ne? Kushuthi umoya ukhuluma nenyama or ukhuluma nomoya? Nomoya, ne? Shuthi number 1, so ya understand ukuthi mina ngiprofessor lapha ya angilalelanga ngale ndlebe lesi, but kunalo muntu ophakathi emele ngilalele ngaye, then kuba easy ukuzwa lo muntu lo, because lo muntu lo yivuthini, uthi inyama le mina engiphila phakathi kuyo, uthi angeke ize libone izulu. Why? Because inyama inobuthakathaka, but lo muntu laphakathi akanabo ubuthakathaka, ne bazalwane? Ngizokufaka lokhu, but ungakwenza theory, ne? Lento engizoyikhuluma manje, ne, ungaqaba ngisebhayibhelini, ayikho ebhayibhelini, ne? I-experience yomuntu angena kuyo. Amen. Uthi omunye umama une-certificate sokufa manje, uyaphila, but une-certificate sokufa because wafa, abodokotela badeclare bathi ufile, kanti uzovuka after ama-hour. Wavuka. So bese babhalile yonke into, baconfirmile yonke into ukuthi lo muntu ufile, kanti uzovuka. Nakavuka aqhaza indaba yangale la buya khona, akhuluma indaba yangale. Uthi uzizwe ngalesikhathi alele esibhedlela, bekagula, umzimba ubuhlungu, uthi bekungathi babekile itshe elikhulu la mzimbeni. Uthi but ngalesikhathi ngikhishwa la mzimbeni, ngoba uthi khona wangidonsa wangikhipha la mzimbeni, uthi nangiphuma ngazizwa ngale ngilula. Uthi ngangiqala ukuzwa i-perfectness, into ekuthiwa i-perfect. But nawubheka, nawungena lapha ezweni laphaya, nawufunda lezwi, uzobona uJesu ukhuluma ngani. Amen. Shuthi uJesu uqinisile nakathi le ndlu or le nyama iyindlu, ungafaka izinto zibe yiningi zisinde le nyama. That's why uNkulunkulu athi wena kumelanga ubambe izinto wena enhlizweni yakho, ngoba lezi zinto ziyosinda le nyama, izigule le nyama. Le nyama ayidalelwanga ukuthi ibambe izinto, ingakathi izinto ezifika kuwe zindlulisa uyinikeze yena. Even inkinga ziyafika, zindlulisa uyinikeze yena, because wazibeka long enough, ziyakha, zingaze zakhe i-cancer or zakhe noma ikuphi ukugula, ziyibulale le nyama. Ngamanye amagama, zonke izinto ezenzeka kamoya zafika kuwe ziyinkinga, wazamukela, ziyakubulala, but uyakudlulisa unezubani yena, hayi abanye abantu, yena. Amen. Bheka ke, uNkulunkulu umoya, mina nginyama, ngilanyameni. uNkulunkulu usezweni lakamoya. And uNkulunkulu awumoya, nguye odala izwe lenyama. So umoya ufundisa mina indlela yokukhonza wona. Akumelanga mina ngishintshe lento enginikezwa umoya, ngenze ngendlela yami. Amen. Nayi into esicabanisa noJesu. Thina siyathanda ukwenza ngendlela yethu. That's why asize enkonzweni, because it seems like inkonzo zibulala izinto ethandwa yithi. Uma izinto ey'thandwa yithi zingafuneki enkonzweni, sithi thina asifuneki enkonzweni, kanti enkonzweni benza into abatshele umoya. Uthini umoya? If umoya athi senza kanjani? Amen. Le nto leyo ibizwa kuthiwa yi-true worship, ukumdumisa ngempela. Why uNkulunkulu ungasamboni manje kwezinye indawo? Kuba ngathi akaveli, because bashintshe indlela yaNkulunkulu yokwenza. Bafuna ukujabulisa abantu, benza ngendlela yabantu. Washintsha indumiso yamoya, i-worship yamoya akunikeze yona, wafaka into zabantu because ufuna ukujabulisa abantu. Uyaphuma umoya, usale nalabo bantu. And into emele uyazi, abantu bayakushiya abantu, ngoba umuntu uyashintsha. Umuntu ubona into engqono kunale yakho, akushiya kule ngqono, aphinde abone enye engqono ukudlula le, ahambe kule ngqono. That's why thina sicela ukuthi sisale noJesu kuhamba abantu, ngoba uJesu akashintshi. Nangamkhonza ngime so, nakusasa usese so, naphambi kusasa usese so. Amen. So I understand ke why kulela verse athi laba bakhonza ubaba ngeqiniso nangomoya. Why? Because ubaba uwumoya. Amen. Umoya usebenzisa abantu ukuthi babhale le record leli, irecord leli. Abantu bebaphushwa umoya, wabasebenzisa babhala le record, because abanye balabantu bebangazani. Asithi omunye uphile 50 years back, washona, kwaphilwa, kwavela omunye, wabhala into evumelana naleyi angakayifundi leyi. Labantu bebaphushwa umoya ingcwele. Ingakho manje abantu abanganayo umoya ingcwele abakwazi ukulifunda iBhayibheli, liba yistory kubo, ngoba kanabo umnikazi wayo. Amen. So abantu abanomnikazi wayo, uma bakhuluma lezi zinto, uyavuma ukuthi iqiniso leli. Why? Because kukhuluma umnikazi wayo kuwe manje. Amen. That's why siyakhona ukuhlaziya lencwadi ngendlela yeqiniso, because isiphusha umnikazi wayo. Amen, bazalwane. So if uJesu uthini? Uthi, mfazi waseSamaria, ukuze ngithi mina labantu laba bakhonza ngeqiniso uNkulunkulu, ingoba uNkulunkulu uwumoya, awukwazi ukukhonza umoya ngenyama. Ingakho uzoza uNkulunkulu athi labantu laba ngemilomo bakhuluma kahle, but bona straight inhliziyo zabo azikho kimi. Because inhliziyo yini? Inhliziyo akhulunywa ngalento epompa igazi le, asinhliziyo le, inhliziyo lomuntu laphakathi. Uthi bangikhonza ngemlomo, bakhuluma ngenyama, but lo muntu laphakathi akekho kimi. Uthi labantu abangikhonzi, bajabulisa abantu ngomlomo, but lo muntu ophakathi ngifuna enza kenzi, uthi abekho kimi. Ngamanye amagama, yonke into ozoyenza uthi udumisa uNkulunkulu, but umphefumulo wakho ungekho kuyo, awumdumisi uNkulunkulu, wenzela abantu. Ingake angeke ubone even ne-results eyi-one kuzo zonke lezo zinto zokuzenza. Zingakhi izinto ozenzile uNkulunkulu azange ashaya istem, zangaveli? Zingakhi? Uphushwe ma-feelings. Abanye sijabulisa abafundisi because ngifuna umfundisi angibone, ngifuna ukwenza into enkulu engaka. Uphushwa ama-feelings, ufuna ukujabulisa abantu. Ubani lo mkhonzayo? Khonza ubani? Why na wenza izinto lezi masathi usesemhlabeni, masathi wenzela amadlozi izinto, ukuthi ufuna ukwenza exactly because ufuna lama spirits avele. Manje ula ku-spirit esikhulu edlula zonke ispirit, uyenza, uyayeka ezinye izinto, uyayeka. Why mina kube njalo? Inkinga usathane nje obengale bekakhona ukusenzisa zonke izinto, sizenze perfect. Usathane bekasebenzisa ubuso babantu bakithi. Manje la kusetshenziswa ubuso babantu bakithi, la kusetshenziswa ubuso baJesu la. Ingakho bese siyaroba nasenza, because it seems like lo simlandela simazi, but if bengavela umuntu wasekhaya, yazothi nakathi thenga inkomo unganamali, bazogijima, angeke uziyitshontshe, because yazi ukuthi amadlozi afuna inkomo itshontshiwe. Mara la kuJesu into zakhona uyahamba uyotshontsha, ulethe la. Uyabona into ihlonipha abantu ungidlula ubani? Ungidlula uJesu. Akuvela umuntu oshonile manje athi kuwe, hamba uzame i-5000 manje, khona into engifuna uyenze. Ngeke uzumtshela even umfundisi awusebenzi, but 5000 ngaphuma manje ngaphuma 5000 ngamalungelo esikolodini. But uJesu uyavela, uthi mina ngenkosi yamakhosi, ngu-Alpha ngo-Omega, isiqalo ngesiphetho. Mntanami, yenza lokhu. Siyamquestion uJesu, wayafuna ngenze lento le, wayafuna ngenze lo, ngwenzelani lo? Yathi nguye okudalile. Yabona umzimba wakho, ungathatha umzimba wakho manje uyofakwa lapha escanning, lapha kuyophuma ama-fingerprint abhalwe God Almighty, ngoba nguye bekuhlanganisa, nguye bekufaka konke. Wakwazi ukuthi udinga iy'nyawo emhlabeni, wakufaka iy'nyawo. Wakwazi ukuthi udinga izandla emhlabeni, wakufaka izandla. Wathi lo mntwana uzodinga umlomo okhuluma nabantu, wakufaka umlomo. Mamela, uNkulunkulu awumoya, kodwa unomlomo, unamehlo, unezindlebe, unezandla. Yingakho athi kithi, ningathi nanicabanga ngami, nicabange ngey'lwane or nicabange ngento enkulu nje ihlele ezulwini ngale ndaba, uthi ngumuntu njengani. That's why nakwehla uJesu kwehlani umuntu. Onjani umuntu? Ufana nathi, odla njengathi, okhuluma njengathi. Because kunabantu abaningi la bacabanga ukuthi uNkulunkulu nje into ehlele ezulwini, into enkulu nje ethi nayijaya nje abantu bayafa. Uthi uJesu ubaba, uyazi ukuthi ubaba umzalwane nakenza kahle, asithi umzalwane uyahamba ufike etown, hamba uyibheka kuma-Psalms, umzalwane nakafika etown afika wina umphefumulo, awina umuntu amwinele kuJesu, azamshayela izandla ajabule, atshele ingilosi athi niyangibona mina ukuthi ngenzani emhlabeni, just ngomzalwane oyi-one owenza intando kaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli wenze even ihlahla, uyabona ihlahla, angazi na umzalwane ubonani. Sometimes uzothi nawudlula umzalwane ubona ihlahla inyakaza, so uthi ihlahla ziyashaya izandla for abantwana bami nabandlula, ngoba uyazi iy'nyawo zabo zingcwele, baphethe indaba sevangeli. Master Jesus. So ibambe number 1, if ufuna ukudumisa uNkulunkulu, yekela ukwenzela umfundisi, yekela ukujabulisa lo muntu uma phambili, yekela ufuna ukubona umuntu, dumisa uNkulunkulu yena. Why? Because umoya, yenza ngendlela kamoya. If lo muntu uma la phambili sekaphambana noNkulunkulu, mtshele usuyaphambana noNkulunkulu, and mina nophambana noNkulunkulu angikwazi ukuhamba nawe, ngoba mina ngifuna uhambe ngendlela kaNkulunkulu, because ngidumisa ubani? Dumisa uNkulunkulu. Amen. Abanye la singena ezintweni engamelanga singene kuzo la. Ungena ezintweni because bujabulisa abantu, because ugogo angifuna aphoxeke, then angiye esontweni, ugogo uyabazonda abazalwane, nami ngiyabazonda abazalwane. Awazi ukuthi ugogo uyiphile impilo yakho eqeda, ugogo uzidecidele yena lokho. Ungena kuphi wena lapho? Ngoba ugogo nakafa ngeke ufe naye. Angikaze ngibone abantu abayithumi nabafile ethulweni lapho bavumelana babambene bafile semabhokisi ahamba bonke. Wonke umuntu indaba ka-one. Ngisho umntwana uyamzala umbeke 9 months la, kodwa lo mntwana ngeke uzumcontrole, impilo yakhe yakhe. Manje angazi labantu ovumelana nabo ngofuna ujabulisa bona, ngelinye ilanga bazoshintsha ibhokisi lakho seliphuma, bathi thina sesasindiswa, sibonile ukuthi uJesu inkosi, wena ufile, ube example yabo wena. Sindiswa ngeqiniso manje. Amen. So God is a spirit. Ngamanye amagama, na ungibona ngiworshipha la, ngiphakamisa izandla, akumelanga ngiyiphamise enkonzweni kuphela, even ngisekhaya ekamereni lami, even ngikuphi, ngiyakhona ukuphakamisa izandla, because the spirit is everywhere. Amen. uNkulunkulu kuyo yonke indawo. Ingakho uthi uDavide athi even ngene ezweni labantu abafile ukhona wena, athi amehlo akhe ayangibona, even ngaba phasi kwamanzi uyangibona wena. Amen. So yekela ukubekela uNkulunkulu ilocation, awuyeke ube umzalwane wentaba, asithi ungayentabeni iya, but yekela ukuthi ukhonza uNkulunkulu nawe usentabeni kuphela. Yabona mina ngabuya entabeni, engabuya entabeni mina ngiyazizwa mani. Uza kuvimba uSathane ngelinye ilanga athi abathi uye entabeni akuhlalise ekhaya. Uzoqabanga ukuthi uwile because awusayi entabeni. Umkhonza noma ukuphi. Ngisho ngiyadrive ngikhuluma ama-tongues rebeseveha zoflahazaba yelelebosi, noma ngikuphi, ngisemsebenzini ngibambe insimbi ngiyamdumisa, ilingaphakathi lami lihlale limdumisa njalo. He's God. Amen. Ungafanisi uNkulunkulu nawe, asunguNkulunkulu. Ngamfanisi nawe. Wena usendlini wena. Le ndlu ayikuvumeli ukuthi undlule la. Ayikuvumeli udlule la. Kodwa uJesu uyandlula la. Ungacabanga ukuthi into zakho nayivalekile noJesu simvalekele. UJesu uyangena ngale. That's why ukudonsa ngale uvalelwa, ukudonsa kufake phakathi because unguNkulunkulu. Cabanga. Bengikhuluma noSithando ngithi mina, Sithando, mina ngashonelwa umama ne. Cabanga kuba umama bekakhona ukwenza izinto ngale kufeni, ngabe ngizillionaire manje or ibillionaire. If umama bekanamandla ukuthi angenzele izinto, ngabe ngithi nangivuke ekuseni ngithola ibhekhe yemali engaka igcwele lapha, athi mntanami angifuna uhlupheke, kodwa ngoba ngale kucontrola one man. Athi ngibuze wena, if ingathiwa manje uJesu athi ngiyakuthatha ngokumikisa kamoya, uzokhona ukukhuluma nabantu abasemhlabeni, uzokhona ukwenza izinto nabo, ungabenzelani abantu bakini? Ungathatha yonke imali ebhenki, bayothola ibhenki ingena next, ufike uyibeke lapha ekhaya ekamerweni, uthi enjoyani, but ngoba ngale asizenzeli, ngale asizenzeli ngale. Why ungakuyibuze lento lezo? If ubaba kaGideon, uthi ubaba Gideon. uNkulunkulu la angathi kimbongani la abantu balaba worship uBhali, but nangayi-understand ilanguage yeBhayibheli ngizocabanga nenye into, but sengiyazi mina ukuthi usho ukuthi baworship ithixo. Amen. Yive uNkulunkulu uthini? Gideon, hamba uphula ithempeli laBhali, ithempeli laBhali. Bafika abaprofethi baBhali beza kibo Gideon ngo-4 ekuseni intathakusa, bafika bagqwala. Nabaqwala bathi kubaba Gideon, ubaba Gideon umprofethi omkhulu waBhali, uyophethe lapho. Nabafika bathi kulo baba, le ndoda, sinikeza umntanakho, sifuna ukumbulala. Ulo baba yindaba, bathi lo mntwana uphula ithempeli laBhali. Yiva lo baba uthini, ngoba lo baba u-understand indaba yakamoya. Uthi nangabe uBhali wenu uNkulunkulu, why yena angambulala uGidiyoni? Kanti nina why kumele nisebenzele uBhali? Why kumele nenze imisebenzi kaBhali? Ngamanye amagama, uBhali if uNkulunkulu, bekumele ukuthi uGidiyoni asawisa izinto ethempelini, uBhali avele asibulale uGidiyoni. Bekumele kahle kahle nina ngabe nithola umzimba waGidiyoni laphaya, but why uBhali ayekele uGidiyoni azaphume awisile izinto zethempeli, walidelela ithempeli? Wathi lo baba, if uBhali uNkulunkulu, why engasilweli? If lezi zinto oyikhonzayo wena zamadlozi zibo uNkulunkulu, why zingaziletheli inkomo? Nawuvuka ekuseni wena uze kuthiwe nayi imbuzi laphayana, hamba usika leya mbuzi, chitha igazi. Nawe uthi anginayo imali, kuthiwe na umsebenzi, hamba usebenza, thatha nayo imali. Why singenzi kanjalo? But instant nguwe ongena egoledeni, nguwe ongena ezindlekweni, nguwe ongena ezintweni. I-proof leyo yokuthi kahle kahle nguNkulunkulu owenzela lesa sinto. But la kuJesu khona wasichithela igazi lamahhala, igazi asikho, igazi elinqumayo. Thina asisabulala isilwane la, sesiyatshelwa nje kuthiwa siyithandwa sezulu, noma singena kuphi umlilo khona ofelayo. Asiqinise endleleni, asiqinise endleleni. So God is a spirit. Amen. Yizwa, funda isitani, qhubeka uverse 24. UNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. For God is a spirit, so those who worship him must worship him. Abakhuleka kumoya oNkulunkulu kumele bakhuleke ngomoya. Just cabanga, if wena ubhothi sonke lesikhathi ukhuleka uNkulunkulu and wena unamoya, bothi uyamkhonza, uyamworshipha, wena unamoya, and lo moya ofunekayo kumele umazi, akusona noma muphi umoya. Amen. Ngoba labanye abamoya noNkulunkulu izitha, abahlangani. Umoya engcwele, khonza uNkulunkulu ngendlela yakhe, uzombona uNkulunkulu. Mkhonze ngeyakhe indlela, uzowabona ama results. Uzofika kwezinye indawo, nawufika abakunikeza amanzi, abakunikeza itswayi, abakunikeza next, kodwa bafike bakhulumiswe, badeclareiswe, bese kuba khona ispirit esiprova lelo lezwi. Amen. Yizo la akuthiwa abakhonza uNkulunkulu abaphatha itswayi, baphatha amanzi, baphathe ini. Kushiwo njalo la. Ayifundisi thana, mhlawumbe mina ngizwe kabi. Abakhuleka kuye. Uzwe kukhulunywa ngathu yezinto, kukhulunywa sana. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka. Number 1, bafanele ukukhuleka ngomoya. Ngomoya. Iqiniso. Ngomoya ne, siyavumelana. Ubani lo moya? Moya engcwele. Then lento isho ukuthini? Umoya engcwele akakwazi ukufika la athi ngimbongane banezizwayi, baneze amavaseline, baneze lokhu. Umoya engcwele wakusho lokho, ngiyaphuma kuye, because izwi lakhe kumele avumelane nalo, akacontradict izwi lakhe. But mina once ngafaka lezi zinto la, ngithi sikhonza uNkulunkulu, ngiqedile ukumkhipha, ngafaka esinye ispirit. Even izinto zingenzeka, ukwenzeka kwezinto akusho ukuthi uJesu ukhona. Mhlawumbe ubhalisa ukuthi izinto ziyenzeka. Kubuhlungu, ubona isandla, ucela ukunwayo, ubona isandla siyakunwayo, mara ubuso balesandla ubona ubani, just because izinto ziyenzeka. Hayi man, khona isandla khona, kunendaba. Mina ngiyakhonza, ngiyava, ngiyathintwa la. Ubani lo okuthintayo? Ubani lo othintayo? Mina ngifuna isandla mina. Ingakho nangize enkonzweni, angifuna umsebenzi enkonzweni, angizelanga ukuthola umsebenzi, ngifuna ukwazana nobuso balesandla, because ziningi izandla manje eziphumile izinto abantu manje. Once ngabona isandla, angisondeli nokusondela, ngifuna ubuso. Ingakathi khola ntomi, uthi funani ubuso bami, hamba ubheke ezweni. Uthi ongikhonza ngeqiniso akafuni ubuso bami, angafuni isandla, ngobe kuney'spirit even ezinye zasathane. Uyazi ukuthi encwadini yeZenzo, nawufunda incwadi yeZenzo la, uqale from kuverse 9 la uPaul sekaconverte khona, sekashumayela, uhamba noSilas. Lithi iBhayibheli. Qala from kuverse 6 la uPaul asafakazela ukufa kwaStefan, bese uPaul uyashintshwa. Hamba ufunda. Lithi iBhayibheli bekunentombazana. Le ntombazana beprofesa abantu, batshela ngento zabo abantu. Ithi iBhayibheli abo Paul bebathi nabandlula le ntombazane iprofesayo, ithi lawa madoda kaNkulunkulu azontshela indaba ezimnandi. Lithi iBhayibheli wakwata uPaul. Manje bengimangala ngithi mina, Nkosi, uPaul ukwatelani? Ngoba phela le ntombazane iyaprofesayo. La ngivezela iqiniso, iBhayibheli lathi beprofesaya ngomoya wamanga. Mhlawumbe wena u-understand ukuthi nangizoprofesaya ngomoya wamanga kwenzekani kuwe, khona into ongayazi. Wena ucabanga nje ukuthi phela la iprofesa yini, ngikhulume nawe uvume, ucede hamba ekhaya. Kwenzeka lento ebizwa kuthiwa i-impartation. Lo mama lo sukuma sithando mina nangizomprofesaya, number 1 khona into ekumele ayenze, khona into ekumele ayenze. Lo moya ozongikhombisa izinto ngaye uzathi nawuqeda ukukhuluma ngami la bese uyam-imphatha. Why? Kumele asizeke kulezi zinto akhulunywa ngayo. If lo muntu usenkingeni, lo moya mina engikhuluma ngawo kumele usale kuye umsize ngale nkinga or lezi zinto oqeda ukuyikhuluma. Just imagine if ngikuprofesaya ngomoya wezangoma, futhi uzosala la na uhamba uhamba nawo. That why uzongibona mina ngihambi noma kubani, mina ngihambe ngifuna nomuntu izinto because ngifuna ukwazi umoya kuye. Angifuni isandla, ngifuna lokubuza hamba nami, ngobe uSathane uyakwazi nakho ukunikeza izinto, kodwa uSathane ukunikeza ngecondition, condition. Uthi wena emhlabeni waye beshona kangaka? Waye emakhaya kithi bebathi nabanquma inkomo babulala ilwane, bese kulandela umuntu, babulala isilwane kulandela umuntu, babulala isilwane kulandela umuntu. USathane wenza izinto ngecondition. Nakathi bulala lesilwane, mamela uAbraham, uNkulunkulu nakhuluma naye uthi kuye, Abraham, ngifuna ukuletha uJesu emhlabeni, but ngifuna umuntu esemhlabeni ozovula indlela for ispirit senze lento. Uvula kanjani indlela? Uthi uNkulunkulu kuAbraham, thatha le ndodana yakhe kuyona yodwa, uhamba uyinquma, then uvulela mina indlela. Amen. uAbraham nakasathi ambulala uIsaac, ispirit sathi nayimvu imbuzi lapho, thatha yona unqume yona. Nakaqeda ukwenza njalo uAbraham, sathi ispirit soqedile ukuvula indlela, then sengizongena nami ngilethe uJesu. I'm sure siyangizwa ngithini. Ngalesikhathi wena uthathe lemvu lapho uthi ngenzela abaphansi umsebenzi, uyayinquma lemvu, ispirit sithi ngiyabonga, nami sekukhona izonquma ekhaya kini. Ngalesikhathi wenza, bayanquma nabo ngapha. Ingako ungafuni isandla, ufuna umnikazi walesandla. Ubani? Ubani? Because siyangena enkonzweni because into zami azenzeki, angifuni uJesu, ngifuna nje umfundisi wakhona ngithinte bese kuyenzeka. Uyamazi lo mfundisi uphethe isandla sabantu? Ubani la moshe phaya amkhonzayo? Lo amkhonzayo uthi akunikeza amanzi? If akasho ngezwini lakhe, why namhlanje sesigijimisa zonke lezi zinto? Shuthi khona ispirit esistrange esisilandelayo, esihamba ngezinto ezibukekayo. Lithi iBhayibheli iapron uPaul ayisebenzisa, ayigqoka, beyithathwa ibeke ebantwini abagulayo, bavuka abantu. But awuyitholi le apron seyibekwe lapha sekhonzwa. Indaba yayiphelele endleleni. Why? Because yonke into wena nomzalwane oyithintayo iyaphendulwa, ingathinta abantu baphile abantu, but akathi lazwini lakhe tshela lezo zinto lezo abantu bayithathe bangikhonze kuzo. Uthi mangihlale kubo ngeqiniso, then bazokhona ukungikhonza. Funda, funda u24 bese siyashintsha. Khona la ngifuna ukuthi siye khona, khona la ngifuna ukuthi siye khona. Owesifazane wathi kuye, Funda u24, 24. UNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. 2 yezinto, but thina sesifaka number 4, safaka number 5, ngafaka nomfundisi wami. Angisathi Jesu wami, sengithi Jesu wamfundisi wami. Hamba eBhayibhelini uyofuna khona la khona abantu bathi uNkulunkulu kaPawula, bashaywa idemoni labo bantu labo. Lathi idemoni, ngiyamazi uPaul, ngiyamazi uJesu, nina nibabani? Ubuhlungu khonza uNkulunkulu uphatha into ephathekayo. So hayi, ngiyabona ubuhlungu obukhulu ngalento leyo, obukhulu ubuhlungu, because what if lento ephathekayo sengiyikhohliwe ekhaya, sengisempini manje? Because nangiphuma la mpilweni ngiba sempini. USathana athi wasushiyile lento, zokukhombisa ukuthi nawushiyile lento ngikwenzayo, kanti nakahlele kuwe ngokukholwa ngisho noma uhambaphi. Nangijika, lithi iBhayibheli, nangijika kujika yena. Nangiphamisa isandla, kuphamisa yena isandla. Nangihamba, kuhamba yena. Nakakhuluma la phakathi kwami, akudingi umakhelwane azamuzwe, ngiyamuzwa mina. That's why uzobona ngijika abantu nabayale, ngiyajika ngiyale, because mkhulu ngakimi kunalo sezweni. Once wazana naye, bazalwane, wazana naye, noma yini esayo. Uthi uJobe, noma sengingqoni ngishe, angistop ukumkhonza, because angimkhonzi ngezinto. Uma kususa izinto, ngisele mina ngisenokumdumisa. Ah! I can worship him. Cabanga wena umworshipha ngezinto njengomfazi waJobe. Umfazi waJobe nakabona kususa izindlu, abona kufa abantwana, abona kususa imfuyo, abona izinto zisuka, uthi umfazi waJobe wayongamthuki. Wena umkhonza wrong. Wena umkhonza ngamehlo, ngezinto. Akakhonzwa ngezinto, ngoba izinto before ziba khona wayekhona. Awu, uNkulunkulu ahlele hlala sobukhosi. Asimkhonzi ngezinto. Noma zingasusa izinto, thina we will worship him in season and out of season. Sizomkhonza, simdumise. He's God. Yizwa la, asifunde la, asifunde la. Bohlala nenkosi phakade naphaka, bayosulwa, bayosulwa izinye hembezi. Ey, fana kithi, ey, awuphinde uyithi le nqondo, uphinde uyithi futhi, uphinde uyithi bohlala, ey, nenkosi phakade napha, bayosulwa, bayosulwa izinye hembezi. Nawubona bangcwele, bona bodlala, bona nenko phakade, phakade napha, bayosulwa, bayosulwa izinye. Hey, Jesus. Hembezi. Awubona bazalwane, bona bodlala, bodlalane phakade. Ah, Jesus. Baphakade. Ay! Bayosulwa, bayosulwa. Ay! Yabazalwane, ngelinye ilanga siyoyiqula ezulwini, sesimbona ubuso nobuso, sushila umhlaba, simdumisa. Namanje nahlele endumisweni emhlabeni, siyomdumisa nangale henane phakade, bayosulwa izinye hembezi. Cabanga, cabanga sesezulwini, wena ezulwini uthi usiyadunyiswa, nohlele sonke. Lithi iBhayibheli, uma ungayiqalanga emhlabeni, awukwazi kuyenza ekhaya. Siqala la, nasifika ekhaya senzani? Senza into esiyaziyo. Yabona, thina sesadela impilo zethu. Bengidlala ibhola mina, bemile ngibe millionaire, ngahamba bo Sundowns, ngahamba bo Chiefs, ngahamba zonke, wonke ama team, kodwa ngenxa yale ndoda, bona bayokhulwa phakade, bayosulwa izinye hembezi basosa, because lo wavela kimi kuyiSunday, wathi kimi, "Bongani." Wayephethe so, bazalwane, ngapha kulesandla lesi wayephethe ibhola ngapha. Nangibheka kahle isandla saka left, wayephethe ibhola ngapha, ngapha phethe iBhayibheli. Wathi kimi, "Mntanami, ngifuna ukhethe la." Azange angifihlele, wathi kimi, "Yabonga le, uzokwazi umhlaba wonke, uzoduma." Wathi, "Ngale bazokusonda abanye, ngeke bakufune." Wathi, "Uthatha yiphi?" uNkulunkulu akamforce umuntu. Maye, ngiyamthanda uNkulunkulu. Akalingisela imoya yamadlozi izikufaka ku-accident, izikubulale, akakuforce. Ngayikhethela ngiyi-one, angekho umama, kungekho baba, kungekho muntu. Ngathi mina, "Nkosi, ngiqala le ngapha, lothi bazongizonda kuyo." Wathi wazi nasuthethe le, akusekho ukubuyela emuva, forward ever. Azange angitshele ngenamba yabantu ezohamba nami. Wathi, "Go and preach my word." Ayosulwa izinye embezi. Asiye kuHabakuk. Habakuk. Asikisini bazalwane, i-projector yethu ayisebenzi namhlanje. Nenkosi phakade naphakade bayosulwa izinye nyembezi. Awubona bangcwele, bona bohlala bona nenko phakade phakade napha bayosulwa bayosulwa. Ah, Jesus. Hey. Esi masoya hate flaka liprohozonda lahasiyate. Habakkuk 3 verse 17 and 18. Nenkosi phakade naphakade bayosulwa isinye. Amen. Manje mina, yabona mina ebholweni nasengijima professional, bengikhona ukuthatha 20 yamabhola namakhoni ngogcwalisa ground, ngijime for 7 hours or 6 hours, ngiyi-one man. Ngathi nangifika kuJesu, ngathi enkosini uJesu, "Nkosi, ngicela nangikhonza wena kule nto bengiyenza ngisemhlabeni, bengiyimisela namanje la kuwe la, cela ukuyimisela ukudlula ngale. Angikwazi ngifike la ngidlale, angikwazi ufike la ngidlale, ngoba lokhu yiko iqiniso. Lokhu ibhola nako konke okukhona kuyondlula, kodwa iqiniso losala limile." And angazi ukuthi uyarecognize ukuthi ibhola laqala lapha. Abantu abaningi abazi ibhola laqala lapha. Yalazi laqala ibhola? Why badlala nangama-Sunday? Ibhola laqala eChina, baworship ama-gods, baqala bakha lento round ngathi ibhola, badlala ibhola, babudlala. Ulibheke ibhola lidlalwa nini? Kakhulu kakhulu bathanda iSunday, and iSunday isikhathi saJesu sokudumisa uJesu. Bona bathanda iSunday. Thina sadlala ibhola, thina besingakhonzi, because ngama-Sunday, on Friday siyatravula, mhlambe sihamba se-Cape Town, siyatravula. Nasifika le Saturday ekuseni, siyahamba sojima for ujwayele iground, siyajima. Sunday ekuseni, noma ungathi ngicela enkonzweni, abavumi, because Sunday ekuseni akekho umuntu ovumela ukuya anywhere. Uyavuka, niyahlangana nonke emaplayer, nohlala, coach ukhuluma nani up until isikhathi segame, ibhasi yanithatha, nihambe ngisegroundini. Awunaso isikhathi sokukhonza phakathi neviki, training waya waya, and ku-professional walova uzothola i-warning. So umuntu odlala ibhola, isikhathi anaso noJesu, isikhathi esithe nje kuqaba sincane kakhulu. So ingakho nafika ezulwini angeke umuze uNkulunkulu ekhuluma into ethiwa ibhola, ngeke uyise ukhuluma into noJesu. Akasebenza lezi zinto uJesu. UJesu usebenza ngegazi lakho, ukuthi likwenzeleni igazi. Asiyazi lento le. Yazi thina sinjani? Thina sicabanga ukuthi into elandela abantu abaningi into yaNkulunkulu. uNkulunkulu akasebenzi ngeliningi, akasebenzi ngabantu abaningi. Hamba ubheke iBhayibheli, uJesu wajikela abantu, bajika abantu, kwasala 12. Wathi even oyi-1 kulo 12 uSathane, wasala na-11. Akasebenzi ngenani elikhulu uJesu. Bathi thina sithanda inani elikhulu, sabona inkonzo ibe nkulu, hey, uNkulunkulu khona. Hamba ufunda iBhayibheli, funda uHabakuk kudala. Verse 17. Habakkuk 3 verse 17. Noma umkhiwane ungakhahleli, kungabikho izithelo emvinini, umsebenzi womnqumo uphuthe, amasimu angavezi ukudla, izimvu zinqunywe esibayeni, kungabikho nkomo ezibayeni. Funda 18. No, Uyezwa ithini? Ifunde futhi isithando, ifunde. Noma umkhiwane ungakhahleli, kungabikho izithelo emvinini, umsebenzi womnqumo uphuthe, amasimu angavezi ukudla, izimvu zinqunywe esibayeni, kungabikho nkomo ezibayeni. Izwa, ngicela umamele kahle, ngizofunda English, ufunde isiZulu. Sizwile ne? Cela siyibroadene kancane. Even though the fig tree. Have not blossomed. Angiyazi i-fig tree ukuthi u-understanda kanjani, but nangifunda iBhayibheli, lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uJesu kwahamba abona i-fig tree alambile, wabona i-fig tree, wathi uyofuna ukudla kulo mkhiwane. Lithi iBhayibheli nakafika zange athole next, alambile. Futhi ngamamagama amaJuda bewanokudla ku-fig tree, futhi ley'thelo ezilapha ku-fig tree, lama-figs, bebawadla ne nabalambile. Amen. So nakakhuluma la, akhuluma ngomkhiwane, ukhuluma ngayo yonke into ekukhiqizela ukudla. Njengoba manje unempuphu ekhaya, njengoba manje unokudla ekhaya, whatever onayo ekhaya, ama-fruits, amabhanana, ayini, ukhuluma ngalawo ma-fruits. Amen. Yivo uthini? Nasichubeke yizwa. Even though the fig tree have not blossomed and there are no grapes on the vine, ne? Futhi ngamamagama lo muntu lona, if bengambuza ngithi, "Ndoda, izinto azenzeki kuwe, kuchaza ukuthini lokho?" "Hayi, ngilandela amakhesi, ngilandela iqalekiso." Khona abazalwane bakhuluma kanjalo, just because izinto zimile kuyazenzeka, akawuthola umsebenzi, then sekalandela iqalekiso, makhesi, yiyo yonke lento. Yivo uthini? Yivo uthini? Even though the olive crop failed, asithi isihlahla sami bemele sithele lo nyaka lo, ngihambe ngiyothengisa njengalabo abathengisa amabhanana eDurban. Amen. Because siyazi ama-province nama-province aspecialize ngento yawo, ingatheli leyo nto, insimu lana zingatheli. Amen. And the fields lie empty and barren, even though the flocks die in the field and the cattle's pens are empty, inkomo zife esigangeni. Ngithi ngiyafika ngumzalwane, ngithola imfuyo yami yonke ifile. If verse 18 uthini? Funa verse 18. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulela uNkulunkulu wokusindiswa kwami. Hey! Yet I will rejoice. Vula kancane, vula umbhuti, ungasincinci, ungasincinci, ungasincinci screen. Yet I will rejoice in the Lord. Angimkhonzi ngenxa yezinto. Lo muntu usho njalo lo. Uthi kuzofika ama season yabazalwane. Na ubona abantu kusasa baya ezinkonzweni, kusasa beze enkonzweni, bayeza beze enkonzweni, balawulwa izimo ezilangaphandle. And uSathane sekaze uyabazi balawulwa izimo. Lo mzalwane wazi nakaholile, ngeke umbone enkonzweni, sekalapha emall laphana, nguye lapha emall, methe impahla, methe impahla emall. Ukhonza uNkulunkulu ngamasizini. Nakanokuningi uya akamkhonza uNkulunkulu kwaphela, usendlini yaNkulunkulu ngoba kusala naye esendlini. Uthi lona kukhona akukho, mara manje ngizwa la ubala la kungekho, nakungekho uthi ngimdumisa kakhulu, because ukuthi la mhlabeni isimo sami sinjani asisho ukuthi kamoya sinjalo. Mhlawumbe ungangibona uthi uPaul, thina sishumayela ivangeli, sibukeka siyihlupheki, singana next. Uthi yet senza abaningi babe rich, ngoba nasibeka isandla kubo kunalokuphuma lakithi esikubheka kubo. I will rejoice in the Lord. Yabona into le, lento le libizwa kuthiwa true worship, true worship. Ngishonelwe nalomuntu oshonile odiye kimi, kodwa bangibone ngingena enkonzweni because ngiyayazi imaster, ngiyamazi ukuthi ubani. Angivinjwa ukufa ukuthi ngingeze enkonzweni, ngoba lo muntu yena lofile kwayena umuntu waNkulunkulu. So uma ngizositotshwa ukufa ukuthi ngidumise uNkulunkulu, futhi ngimagnify ukufa, ngithi kufa kukhulu, kanti ukuza kuye ngithi kufa noma ungenza kanje, I will never stop, I will never stop. Ukwabona ngike ngabuza omunye umzalwane ngelinye ilanga, athi, "Mfundisi, mina ngangena ezimeni ezinzima, ngihluleka even nokukhuleka." Ngithi, "Mntanse ekhaya, uhluleka ngesikhathi esi-wrong, si-wrong lesikhathi ohluleka ngaso, si-wrong. Ngaworship uJesu ngobunani, ngamkhonzi ngobunani." Abasebenzi ngaleyo nto kamoya, asebenzi lokho. Lithi iBhayibheli uJobe ahlele phansi aneyilonda, izinto bekanazo, bekarich uJobe, kodwa waziwa manje njengomuntu ophuwa. Lithi iBhayibheli yivi into ebuhlungu, even nabo baba balabantwana, labo baba kade abasiza abantwana balabo bobaba, bafike bamdelela uJobe, bamkhomba, bambiza ngesilima ngawo wonke amagama, kodwa wasuphamisa isandla, "I know my Redeemer, he liveth." Phakathi komlilo, you are a consuming fire. Phakathi kwezimo uyakwazi ukuba isivunguvungu, noma ngafika ivunguvungu zomhlaba, uyakwazi ukuba isivunguvungu, ungikhanyisela ube umnyama emhlabeni, kodwa ube ukukhanya kimi. UNkulunkulu asayibona leyo praise and worship kuJobe. Yiva uNkulunkulu nakhuluma noSathane, wathi, "Salomiyekele, sekuzobiselwa kuye," because uSathane bekathi la, ingani ukukhonza ngobe wena uyamnikeza, ukukhonza ngobe wena inkomo zakho uyiphethe kahle, ukukhonza ngobe wena iy'nsimbi zakhe uyatshala kuyamila ensimini. Wathi, "Akubulale le nsimbi, uphinde ubulale nale nkomo, sibone ukuthi uzokukhonza na. Ake sibone ukuthi uzokukhonza na." Wena naqala uNkulunkulu namhlanje kunezimiliyoni nje obula. Besiphinde sikubone Nkosi. Usathana abanye uyazi ukuthi basusa njani enkosini. Uyazi ukuthi hayi lona uyenkonzweni ngoba hlupheka lo. Athi nje ngivumele lesibusiso saNkulunkulu singene athole imiliyoni. Uyoba isithunzi enkosini. Kanti why kumele simkhonze ngesimo? Ngoba namanje buka into zakho ngathi azenzeki. Kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi ngamenzela lo hambile lona gone. Ufike enkonzweni amehlo angaboni kahle. Wakhulekelwa amehlo ayabona manje. Asayibona ithaveni manje. No ithaveni. Hawu kaze ngisolo ngidlula la solo ngiyalapha enkonzweni. Ufika isimo besiyavumba ungakhona even ukuthenga ini but wafika uJesu wathi Jesu ukhonze ngeqiniso. Izimo zaqala zamuva. Sombona uJesu useless manje. Badla imali zethu labafundisi. Ungamikisi imali badla imali zenu. Uyakhohlwa ngalesikhathi ungena la. Bonganayo ngisho isenti. But kwaba khona indoda ebeka into esandleni sakho. Bayidla yabani le mali? Yabani? Wakhuluma somunye umzalwane nami. Ahamba tshela abantu la ngaphandle la. Bathi abafundisi badla imali zenu. Bathatha imali zethu. Bafela enkonzweni la anganasho ngisho isicathulo. uJesu afike washintsha impilo yakhe. Wamnika konke. Asaphethe konke. Wathi ninganikeli badla imali zenu. Sabani isandla esinabeka kuso izinto uma ngasiza Jesu. Nawe umkhonza mntansekhaya njengoba ungene lapho ngena la umkhonzelana. Yini into ekuphushile ngaphandle aze kuletha la? Nayisuswa lento ngabe uzothembeka uhlale enkosini. Ngoba is not about ukuthola izinto but is about ukukhonza yena. And nayo into engithanda ngoNkulunkulu ukuthi wena uyamdumisa or awumdumisi. Lethi iBhayibheli liyohlala uNkulunkulu. Angeke ahlule esihlalo sobukhosi. Siphakame sime ngenyawo. UnguJehova ophilayo. UnguJehova wonama. Ngoba yethe sithi baye bayethe nko. Ngaba yethu sithi ma. UnguJehova, unguJehova ophilayo. Yena yedwa unguJehova wonama. Ngoba yethe sithi baye, ngoba yethe nqaba, nqaba yethu sithi ah Jesus. UnguJehova, unguJehova ophilayo. Yena yedwa uJehova wona. Ngoba yethe sithi baye, ngoba yethe uyinqaba. Nkosi uJesu sithi ah Jesus. UnguJehova, uJehova. Yena yedwa unguJehova wona. Sithi bayethe, sithi bayethe, bayethe uyinqaba. Nkosi uJesu sithi ah Jesus. Yena unguJehova, uJehova ophilayo. Yena yethu Jesu unguJehova wona. Ngoba yethe, ngoba yethe, Nkosi uJesu sithi ah, sithi bayethe, bayethe, Nkosi uJesu sithi Hey Jesus, oh sithi bayethe, oh bayethe, oh bayethe, ah Jesus, oh sithi bayethe, oh bayethe, oh bayethe, sithi mana, Master Jesus. Sidilive ilizwi lakho Nkosi. Sibanikeze ilizwi lakho. Uthe abankosi abazolithatha bayophila. Uthe abazolithatha liyobaphilisa. Wathi abanye inkosi angeke balithathe. Baba, siyabonga ukuthi khona abalivuma izwi lakho, khona abalizwa izwi lakho ukuthi libuya kuwe. Mina Nkosi ngisebenzile as a messenger, ngadlisa njengoba linjalo, azange ngithenge ubuso babo, azange ngibheke ubuso babo, kodwa ngideliver imessage onginikeze yona. Baba, siyabonga, siyakudumisa njalo isikhathi sivuma, isikhathi singavumi, siyosho njalo sithi wena uNkulunkulu, size siphumele ngale kulela lizwe, size siyokubona ngale. Baba, siyabonga. Awukhulume naye, khulume naye, khulume naye. Onkosi uJesu, thina sithi mana njalo, obayethe sithi bayethe, wena wedwa uyinkosi uJesu, Nkosi uJesu sithi ma. Khuluma naye, khuluma naye, khuluma naye, sisondeze kuye, sisondeze kuye. Mtshele, Nkosi, nami ngingenile, nami ngila, nami namhlanje ngizozwa ukuthi uthini. Nami namhlanje ngihlisela isinkwa semihla ngemihla esiyizwi lakho. Mana njalo, obayethe sithi obayethe uyinqaba, Nkosi uJesu. Baba, siyabonga labantwana bakho abangene la. Sibonga ukuthi uyophendula Nkosi impilo zabo. Sibonga ukuthi bophuma nofakazi obukhulu kule ndawo. Siyabonga ukuthi ama-miracles, ama-signs, ama-wonders akhona kule ndawo. Sibonga izwi leprofesi elibuya ezulwini. Sibonga ukuthi uyakhuluma, ukhuluma nempilo zabo, uyakwazi konke okufunayo nongakufuni kubo. Mina Nkosi ngumuntu, angijaji lutho. Moya Ngcwele, konke kukuwe, uyinqaba yethu. Sithi ma na shalo manda sovate liva havora somla atimanga seto liprosia antra nema sota la dei levrede akoma songna yata yasa zeveniate anthronima sofa diakate liba harose la dei avroname amasunaya savianto shayata sevarno vanguna siaketesi liba harose la kamasaya levrenia ando kamva nema hata katete liva roba kenta vasovaniate. Yes, Jesus. Yes, Lord Jesus. Thank you, Master Jesus. Noma singahlupheka nje okomzuzwana, noma usathane eqonda ukusikwi, sibonga ukwazi, sibo ukwazi ukuthi uJesu ungumeli, uyasinxusela, uyasinxusela imihla ngemihla. Noma usathane, noma ungahlupheka nje okomzuzwana, noma usathane, noma usathane eqonda ukusi, sibonga ukwazi, sibonga ukwazi ukuthi uJesu ungumeli, yasinxusela, uyasinxusela imihla ngemihla. Noma singahlupheka, noma singahlupheka nje okomzuzwana, noma usathane, noma usathane eqonda ukusikwi, sibonga ukwazi, sibonga ukwazi ukuthi uJesu uyasinxusela, uyasinxusela imihla. Manje mele esi-explain le ngoma le nayithi noma singahlupheka. Ayikhulumi ngokuswela, ikhuluma ngokushaywa nokuthukwa ngenxa yabani? Amen. Because ipoverty akusiya uNkulunkulu. That's why na ungena la siyayiqosha ipoverty la. Amen. But ukhuluma ngokushaywa nokuthukwa nokulahlwa abantu ngenxa yabani? Thank you, Lord Jesus. Imihla nge so iqulu nge-understanding noma singahlupheka noma singahlupheka nje okomzuzwana noma usathane noma usathane eqotha ukusigwinya sibonga ukwazi sibonga ukwazi ukuthi uJesu uphumele uyasinxusela uyasinxusela imihla ngemihla. Oh hallelujah, oh hallelujah, sohlabele sihlabelele sithokoze. Oh hallelujah, amen. Yena uJesu, yena uJesu Nkosi yena, owanqoba owanqoba wasifela thina. Hey, yayinqamula le keyboard ndoda. Hey, yayinqamula. Ngithi ngivulile isho ngithi mhlawumbe seyiphansi. Isamile. Phamisa izandla wena ufuna ukuyinikela eNkosini. Ngifuna ukunika nayo opportunity. Mamela. Ngifuna ukunikeza umuntu i-opportunity othi Nkosi uJesu. Naye yami impilo sengiyiletha kuwe. Le ngaphandle benguclever. Le ngaphandle bengiphila emasikweni. Le ngaphandle bengizibiza ngenumber plate yasemhlabeni. Kodwa manje ngicela ukuthi konke kungilahlekele ngenxa yakho Jesu. Konke makungilahlekele ngenxa yakho. Uthi uJesu umuntu olahlekelwa impilo yakhe ngenxa yami. Uthi lowo muntu oyizuza impilo yakhe. Ngamanye amagama awuyilahli umixe endaweni engqono. Uyimixe emntwini othembekile. Phamisa isandla dansi ekhaya, phamisa izandla zakho, uvala amehlo akho, siyasarenda kuJesu. Nakuthi uguqe bese uyaguqa. Nakuthi uyaguqa ngoba sikhuluma nge-worship namhlanje. Ungaguqa inyama mara umphefumulo ume ngeenyawo. Uthi na uguqe konke kuvumelane bese kushawa isitembu ukuthi ngempela uguqile konke kuphansi. Ngoba nasiguqa sizenza bafishane bese siphamisa yena sithi phakama wena ophakama ukudlula konke. Ukubona noguqa, nawuguqa noma umude kanjani. Kodwa waya phansi bheka manje sengilingana nepulpit. Ngizisa phansi bese ngithi phakama wena ophila ukunaphakade. Phakama Nkosi uJesu. Phakama Nkosi uJesu. Lama yara mazovaniata katata. Levrehezia house yakata. Usavala amehlo akho Nkosi uJesu. Siyasondeza kuwe. Ungilandele lo mthandazo siwusho sinawo lo mthandazo. Sisaguqile asiguqange emntwini. Asiguqanga ngoba sifuna ukubona abantu. Asinendaba ukuthi abantu bathini. Kodwa sesazi amaqiniso. Awuthi amaqiniso awashintshwa. Uma angashintshwa amaqiniso noma umuntu angakhuluma amanga awapende kanjani. Siyazi ukuthi iqiniso lawo expose amanga. Sesiguqile phambi kwakhe. Landele lo mthandazo. Uzobona impilo yakho iyoshintsha mntansekhaya. Ngaxolela ukulahlekelwa ibhola nami ngalahlekelwa konke. Even amanye amalungu omndeni ngalahlekelwa yiyo ukuthi ngizuze lempilo engaphakade. Ukulandela uthi Nkosi uJesu ngisoni ngiza kuwe nazo zonke izono zami nabo bonke ububi bami ngiza kuwe Jesu xolele izono zami ububi bami engibaziyo nokungabazi ngixolele ngiyakholwa ngaphakathi kimi ukuthi wena wafa ufela mina wavuswa wavuka nami ngiyasho ngomlomo wami ukuthi inkosi nomsindisi wempilo yami ithi ngena kimi ubuse kimi wenza ikhaya lakho manje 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 Jesu yenza ikhaya lakho kuze kube phakade. Ithi baba ngiyabonga ngegazi lendodana elachitheka ngenxa yami. Ngiyabonga. Ngomntanakho manje nasengikhuluma noma ngikudumisa soyangizwa, ngoba sengidumisa ngomoya nangeqiniso. Shalo Jesu izandla. Master Jesus. Amen. Usindisiwe manje. Manje ngingabiza umuntu ogulayo eme la, ufukulula isandla uthi khona into ozoyibona. Ngoba ayisiza abafundisi. Mhlambe khona into ongayazi. Abafundisi babizelwe enkonzweni ukuthi bazotrain abazalwane. Abazalwane nabaphuma enkonzweni, abantu babona imanga kubazalwane. Umfundisi asilo umuntu ozombukela sande sozobukela naso lwenza imanga noNkulunkulu. Wena soluhleli uyahalela, ungathi ngenza lokho. Kuthiwa la is a training la for wena. Wena nawuphuma, nawubeka izandla la ngaphandle ebantwini, bamangala abantu. Ufika ukhuluma uprofesayo abantu bamangala. Uyizwaphi lento? Bese uthi kunoJesu inkosi. But weze enkonzweni ngoba uzobukela ishow. Phelile ukuba inkonzo phambi kwaJesu. Sendawo yaloyo muntu ishow. Emashowini kuyabhadalwa ngithi. That's why noma enkonzweni eshow uzofika ubhadale for into zakhona because emashowini. But la kuJesu, if uJesu akababhadaliswanga ezweni for ukubakhulekela, sibabhadalisa ngoba siyithatha lento. Once ngakubhadalisa, futhi nami la ngithatha khona ngiyabhadala, then nawe bele ubhadala. Angithi if ngithengile iBhayibheli, leBhayibheli bali order ngithi balibhadala, la lakhiwa khona lakhiwa ngehlahla ngithi sazi ukuthi incwadi yakhe isihlahla ngithi babhadala ne ileda le bayakha ngani ileda ngesikhumba sengonyama ngithi babhadala. So iprocess yemali yonke leyo naselifika la kimi nami ngiyakubhadalisa, futhi lento nami ngenzeni ngithengile. But why wena uzenza ngathi awuboni? But ngakunikeza mahala, futhi nami ngithole njani? Because uJesu utheni? Banikezeni mahala, ngoba nani bongane nithole njani mahala. Why siyathanda la kubhadalwa khona? Mhlawumbe ubuya khona la kubhadalwa khona, uthatha i-altar ya somewhere. That's why uJesu wangifake kuleyo nto. Ngafika mina ngathi for i-healing la is 2 rand, ngalinga ukusukela inkosi uJesu ifake la ayingeni. Amen. Bonke abantu abagulayo, funa bonke abantu abagulayo, sihlala phansi, hlala phansi. Abanofakazi asizeni, abasizeni banofakazi, sizeni. Mina uJesu wasosho kimi, wathi navela kimi bongani, angisebenzi ngenonsense. Wathi nonsense mfana mungazi angisebenzi ngayo. Amen. Wathi waqala wenza izinto zakho, ngizosuka mina. Abangawusesha umoya bazocabanga ukuthi ngikhona didala ngahamba. Because ukuthi indlu iyagqwala akusho ukuthi uJesu lapho. Uyazi abantu bagcwalela izinto. Ngathatha inyoka manje ngihambe ngiyelapha emashop, uzothola abantu bagcwele so. So abantu bagcwalela yonke into. Ngasesha uJesu ugcwala kwabantu. Lithi iBhayibheli uma bayi-2 or abayi-3 bahlangana ngenxa yegama lami, 2 or 3 uthi ngikhona mina. Akahambi ngenamba enkulu. Asinofakazi bazalwane before sithandazele abantu. Asizeni sinofakazi. Uphethe imic lapho. I hope ukuthi uphethe imic ivuleke kahle right. Sithi bayethu uyinqaba yethu, sithi ma. Amen. Masherela ma.